¿Ha tenido alguna vez la sensación de que todo parece ir bien, pero algo en su interior le dice que algo va mal? A mí me pasó, y casi creía que la gente cambia. Pero, qué equivocado estaba. Una tarde sonó mi teléfono. Hijo, comportémonos como adultos, ¿sí? Como una verdadera familia. Olvidemos los rencores. Ven a cenar mañana. Esa fue la primera vez que escuché su voz en más de 6 meses. No fue un mensaje. No fue un texto rápido de disculpas. Fue una llamada, con tono sereno, casi cálido, como si todo lo que había pasado entre nosotros pudiera barrerse con una frase bien dicha. Me quedé callado al otro lado del teléfono. Era mi padre. El mismo que me gritó: tú ya no eres parte de esta familia, la última vez que nos vimos. El mismo que me bloqueó del grupo familiar. El mismo que me dejó solo en uno de los peores momentos de mi vida. Y aún así, sonaba sincero. Tu hermana va a estar. Tu madre también. Queremos verte. Todos. Suspiré. No sé si por alivio o por duda. Pero dije que sí. Al día siguiente me presenté con una botella de vino, como antes. Tocando el timbre con cierta nostalgia, como si no supiera que esa puerta ya no era un hogar, sino un campo minado. Me abrió mamá. Me abrazó fuerte. De esos abrazos que casi te rompen. Sus ojos estaban vidriosos. Te extrañamos tanto, mi amor. Me sorprendió. Me quebró un poco. Después vino papá. Sin palabras. Solo me envolvió con sus brazos, palmeándome la espalda, como cuando era chico y me lastimaba jugando fútbol. La última fue Lucía. Mi hermana. Estaba diferente. Más delgada. O más fría. Pero cuando me abrazó, algo en mí se derrumbó. Como te extrañamos, hermano, dijo con la voz quebrada, casi llorando. Cenamos juntos. Reímos. Hablamos de cosas viejas. Recordamos a la abuela. Hubo lágrimas. Miradas largas. Pausas con nudos en la garganta. Por un momento pensé, quizás sí. Quizás todos hemos cambiado. Después de la comida, me levanté a lavar las manos. Fui al baño del fondo, el de siempre. El grifo aún goteaba. Y fue entonces cuando pasó. Cuando salí, escuché voces en la cocina. Susurros. Pero no tan bajos como para no oírlos. ¿Bien? Parece que este idiota se lo creyó todo. Todo marcha perfecto. Seguimos con el plan. Mamá, te toca a vos ahora, saca los papeles de la casa. Que firme cuando esté de buen humor. Era Lucía. Hablaba con mamá. Y papá estaba ahí. No dijo nada. Solo se rió. Yo no hice ruido. Ni entré. Solo di un paso hacia atrás, volví al baño y cerré la puerta con calma. Me miré en el espejo. Y sonreí. No una sonrisa feliz. Una sonrisa de quien ve cómo se cae la máscara. Y no hace nada, todavía. Después de aquella cena y aquella frase, mamá, que saque los papeles de la casa, supe que el juego no era nuevo. Solo que esta vez tuve la suerte de escucharlo. No fue un error aislado. Fue un patrón. Una coreografía donde yo siempre era el que pagaba la cuenta. Durante años, cada arte queremos venía con un adjunto, una transferencia, una tarjeta por pagar, un favor urgente. Cuando terminé la universidad, mi padre dijo: «Qué suerte tenés de haberlo logrado, gracias a nosotros». Yo trabajaba desde los 17. Cuando conseguí mi primer empleo estable, mi madre me pidió: «¿Nos ayudas un poco con las cuentas de la casa?» Son solo unos meses. Esos meses duraron 7 años. Pagaba el agua, la luz, a veces el supermercado. Cuando no podía, venía el chantaje. Entonces vení menos. Nos cuesta tenerte en casa si ni siquiera colaboras. Colaborar. La palabra favorita de los parásitos afectivos. Lucía era peor. Siempre fue la niña brillante. La de las ideas grandes, los novios fallidos y los proyectos que casi funcionaban.
Según ella, el mundo le debía algo. Y según papá y mamá, yo era parte de ese mundo. Cuando Lucía quiso abrir un emprendimiento de velas artesanales, ¿quién puso el dinero? Cuando lo dejó todo para hacer una formación espiritual en el sur, ¿quién pagó el retiro? Cuando se le rompió el auto, ¿quién firmó como garante para que sacara uno nuevo? Exacto. Y nunca era gracias. ¿Era? Sos tan generoso. No sabes cuánto significas para nosotras. No te das cuenta de todo lo que haces por la familia. No. No me daba cuenta. Porque tenía los ojos tapados con amor malentendido. Hasta que empecé a notarlo. Pequeños detalles. Una vez pedí quedarme en la casa unos días porque estaban arreglando mi departamento. Mamá me puso mala cara. Pero solo por unos días, ¿no? Es que ya estamos grandes, hijo, y vos sabés que la intimidad familiar se cuida. Familia. La misma que me llamaba para arreglar el router, sacar turnos médicos, acompañar a papá al banco. Otra vez fui a buscar a Lucía a la facultad. Se subió al auto y dijo: «Hoy comemos juntos, ¿no? Mamá tiene ganas de que invites unas pizzas. Ah, y trae vino. El bueno». No fue una invitación. Fue una orden disfrazada de costumbre. Y las cosas más graves, claro, eran silenciosas. Un día mi padre me pidió revisar unos papeles viejos. Estaban mal archivados. Mientras lo hacía, encontré un documento con mi nombre. Una cesión parcial de propiedad. ¿La casa? Mi firma. Yo nunca firmé eso. Falsificaron mi firma. ¿Quién? Lo supe por el estilo de trazo. ¿Lucía? Se lo mostré a mamá. Me dijo: «Ay, no te pongas dramático. Fue solo para agilizar un trámite con el banco. Todo está igual que antes. Nada cambió. Todo había cambiado. Yo era legalmente prescindible. Pero emocionalmente útil». Cuando me fui de la cena aquella noche, después de oír la frase en la cocina, no dije nada. No porque me haya paralizado, sino porque empecé a escribir el final. Pasé las siguientes 2 semanas en silencio, observando. Papá me escribía cada 2 días. ¿Te gustó la comida? Me alegra que hayas vuelto. Qué bueno que estamos reconstruyendo. Mamá me mandaba audios tiernos. Cosas como: «Hijo, es tan lindo tenerte cerca otra vez. Tenés que venir más seguido. Te voy a cocinar esa lasaña que te gusta». Lucía me enviaba memes. Sí, memes. Y luego: «Che, te quería preguntar algo. ¿Podés ayudarme con unos papeles del auto? Vos que tenés experiencia con eso. También estoy viendo lo de la casa. Mamá dice que vos firmarías sin problema, como siempre». Como siempre. Fue ahí cuando abrí una carpeta nueva en mi escritorio. Le puse nombre. Juego terminado. Empecé a buscar todos los registros. Transferencias. Conversaciones. Correos. Audios. Fotografías. Capturas. Facturas. Todo. Pero no era solo para mí. Era para que todo el mundo supiera quiénes eran ellos. Y quién había sido yo todo este tiempo, el idiota útil con buena memoria. No me movía la rabia. Me movía algo más poderoso. Justicia con una sonrisa. Lo organicé todo con paciencia. Como ellos no sabían tener. Una semana después de la cena, recibí otro mensaje de Lucía. ¿Podés venir este domingo? Vamos a almorzar juntos. Mamá quiere mostrarte unos papeles de la casa para que veas si todo está en orden. Le respondí. Claro. Llevo postre. Y también llevé algo más. Era mediodía. Estaban todos. Mamá cocinando, sonriendo de más. Papá acomodando sillas. Lucía con una carpeta en la mano, muy bien disimulada entre revistas viejas. «Qué suerte que viniste», dijo mi madre, con voz demasiado dulce. Hoy todo es celebración. Familia unida, como debe ser. Nos sentamos.
Yo no hablaba mucho. Solo observaba. Brindaron. Por los nuevos comienzos, dijo papá, levantando su copa. Lucía me pasó un papel. Esto es solo para formalizar unas cosas del título de la casa. Trámites aburridos. Ya sabes cómo es esto. Lo tomé. Fingí leerlo. Era lo que imaginaba, cesión total. De mi parte, claro. ¿Tenés lapicera? Pregunté, sonriendo. Sí, claro. Haga. Mamá me la pasó sin dudar. Tomé el bolígrafo. Firmé. Pero no el papel. Saqué otro. Lo puse encima de los suyos. Y firmé eso. Lucía se quedó quieta. ¿Qué es eso? Un poder legal para revocar cualquier cesión no autorizada, con fecha retroactiva. Firmado y certificado. Te cuento luego porque lo necesitaba. La expresión de mamá se congeló. Papá tragó saliva. ¿De qué hablas? ¿Qué es todo esto? Preguntó, ahora con otro tono. Saqué mi celular. Lo conecté al televisor con un solo clic. El vídeo comenzó. Grabación, noche de la primera cena. Cámara oculta. Voz de Lucía clara, sin edición. Parece que este idiota se lo creyó todo. Todo va como planeamos. Mamá, te toca, saca los papeles de la casa. El silencio se volvió líquido. Mamá se tapó la boca. Lucía se levantó. Esto es ilegal. Estás grabando conversaciones privadas. Ilegal es falsificar firmas. Ilegal es manipular papeles. Ilegal es usarme. Papá se levantó de la mesa. Baja el tono. No estás en tu casa. No, papá. Estoy en la escena del crimen. Saqué la carpeta. La misma que armé durante semanas. La dejé caer sobre la mesa. Transferencias. Recibos. Audios. Capturas, documento de falsificación. El supuesto trámite bancario con mi firma. Conversaciones con amigos que habían visto publicaciones burlándose de mí. Declaraciones de Alberto, el ex de Lucía, que también había sido exprimido. Lucía ya no decía nada. ¿Quieren que lo vea un juez? ¿O lo manejamos entre adultos, como pidió papá? Mi madre rompió en llanto. Mi padre golpeó la mesa. Esto es una traición. ¿Nos estás destruyendo? No. Me estoy reconstruyendo. De ustedes. Me acerqué a la cocina. Saqué una caja pequeña. La dejé sobre la mesa. Dentro, las llaves de la casa. Una carta. Devuelvo lo único que realmente me pertenecía, mi dignidad. Caminé hacia la puerta. Nadie me detuvo. En el pasillo, me esperaban dos personas. Abogado. Periodista local. Ambos invitados por mí. Lucía salió corriendo tras de mí. ¿Qué hiciste? ¿Qué hiciste, Dios? Justicia. ¿Te suena? No respondí más. 3 semanas después, Lucía me llamó 14 veces en una noche. Papá me mandó un solo mensaje. Por favor, arregla esto. ¿Qué hiciste? Nos están investigando. El banco nos cerró la cuenta. Mamá no puede dormir. Lucía está destruida. Por favor. Y yo, desde el balcón de mi nuevo departamento, con el celular en la mano y una copa de vino en la otra, solo sonreí. Porque al fin entendí. Que la sangre no te hace familia. Y que la justicia, cuando llega, arde. Después del escándalo, no volví a contestarles. No porque tuviera miedo. Sino porque ya no me hacía falta decir nada. El vídeo de la conversación que expuse en el almuerzo fue enviado, sin edición, a la Defensoría del Pueblo. El banco donde estaba registrada la supuesta cesión. Una abogada de confianza, amiga de una amiga, que se especializa en fraudes familiares. Pero lo más importante, fue subido, completo, a YouTube. En las primeras 48 horas, alcanzó 120.000 visualizaciones. En los comentarios,
Había de todo. Gente contando historias parecidas. Otros llorando. Muchos diciendo: gracias. Pensé que era el único. Recibí mensajes privados de desconocidos. Un psicólogo me escribió: tu testimonio está ayudando a más personas de lo que imaginas. ¿Querés hablar en una jornada sobre vínculos tóxicos y manipulación emocional dentro de la familia? Acepté. A las 2 semanas, mi madre me escribió una carta a mano. Llegó por correo físico. Nunca más me llamó. Decía: no sé si leerás esto, pero quiero que sepas que me duele. Me duele no tenerte. Me duele no entender cómo llegamos a esto. Tal vez me equivoqué en algunas cosas, pero sos mi hijo. Y no quiero perderte. La leí una vez. La rompí en pedacitos pequeños y la puse dentro de una caja. La caja donde voy guardando todo lo que me lastimó y ya no me controla. Papá no escribió. Solo mandó a un abogado. Un intento de negociar en privado, sin demanda. Podemos hacer un arreglo. Evitar que esto siga escalando. Volver al silencio. ¿Silencio? Lo tuve toda mi vida. Ya no lo quiero. Le respondí con un burofax: no hay arreglo. No hay marcha atrás. Lucía, bueno. Lucía se convirtió en víctima profesional. Publicó en sus redes: a veces, el que más diste es el que más te traiciona. Le respondieron algunas amigas con emojis de corazón. Alguien le comentó: ¿te das cuenta que él tiene pruebas de todo, no? Borró la historia a los 10 minutos. Mientras tanto, yo vivía. Me mudé a un departamento luminoso, sin ecos del pasado. Me compré una cafetera nueva. Un sillón firme. Un escritorio de verdad. Abrí un blog. El título: lo que no se hereda, se aprende. Allí escribí artículos breves sobre relaciones familiares, chantaje emocional, libertad afectiva. Empezó como un desahogo. Terminó con más de 30.000 lectores mensuales. Un día me escribió un productor de podcast: queremos que cuentes tu historia en vivo. Tenemos un segmento llamado Hijos que escaparon del laberinto o punto. Fui. Y hablé. Sin odio. Sin lágrimas. Solo con memoria. ¿Y ellos? Papá está siendo investigado por intento de falsificación de documentos. El banco cerró la cuenta conjunta por irregularidades. La casa, que intentaron transferirme a escondidas, ahora está congelada por litigio. Mamá me escribió un último correo: no tenés piedad. No sé si podés mirarte al espejo después de todo esto. Le respondí una sola frase: hace meses que me miro y, por fin, me reconozco. Y después bloqueé su dirección. La justicia no siempre es castigo. A veces es simplemente esto, vivir sin ellos. Y que eso les duela más que cualquier castigo judicial. Un domingo por la mañana, abrí el cajón donde guardaba las cosas que me ataban al pasado. Cartas. Comprobantes. La carpeta negra del almuerzo. Todo lo puse en una caja de cartón. Caminé hasta la terraza de mi edificio, la prendí fuego y me senté a mirar cómo ardía. No para vengarme, sino para terminar de entender. Lo que no se repara, se quema. Y lo que se quema, no se reconstruye. Hace poco me crucé con un viejo amigo de la familia en la calle. Me miró con cara de no sé si saludarte o no. Le sonreí. Escuché lo que pasó con tus padres, ¿estás bien? Nunca estuve mejor. Se quedó callado. Y añadió: ellos dicen que te volviste frío. Distante. Que ya no sos el mismo. ¿Exacto? Le respondí: no soy el mismo. Ahora soy libre. Unos días después, abrí un pequeño local a la vuelta de casa. Una librería café. Nada ostentoso. Un lugar con libros que hablaban de sanación, vínculos reales, autonomía. Un espacio para gente que busca empezar de nuevo. Lo llamé: la familia que elegís. Sí. Ese es el nombre real. Y en la puerta,
Hay un cartel que yo mismo diseñé. Letras doradas, fondo blanco. Dice: aquí no se aceptan chantajes afectivos. Solo amor genuino y café fuerte. Si un día vuelven a buscarme, ya sabrán dónde no tocar. La puerta está cerrada. Pero la vida, por fin, está abierta.